Sa cheacht seo beimid ag foghlaim faoi fachtóirí, iolruithe agus uimhreacha príomha. Beimid ag amharc ar fachtóirí ar dtús. Liostaigh fachtóirí 24. Is é seo achan uimhir a théann isteach i 24. Déanfaidh muid iad mar liosta péirí. 1 fá 24, 2 fá 12, 3 fá 8, 4 fá 6, 5, ní théann 5 isteach i 24, mar sin de, ní fachtóir í. Agus 6 fá 4 arís. Agus feiceann tú gur bhuail muid le 4 fá 6 cheana féin. Nuair a mbuaileann tú leis an péire fachtóir céanna, Tá's againn gur sin an áit a stopann muid agus ní dheachaigh muid níos faide ná seo. Is féidir linn anois liostáil na fachtóirí uilig de 24 mar 1, 2, 3, 4, 6 agus suas ar an taobh eile 8, 12. agus 24. Anois déanfaidh muid sampla eile agus déanfaidh muid liosta de na fachtóirí 18. Déanfaidh muid an rud céanna i péirí, 1 fá 18, 2 fá 9, 3 fá 6, 4, ní théann 4 isteach in 18, mar sin de, ní fachtóir í. 5, ní théann 5 isteach in 18, ní fachtóir í. 6, iolraithe fá 3. Agus arís, tá fhios againn gur bhuail muid le 3 agus 6 cheana féin. Mar sin de, sin an áit a stopfaidh muid ag liostáil na fachtóirí. agus scríobfaidh muid amach iad i foirm liosta. So rachaidh muid síos ar an taobh clé, haon, dó, trí agus sé, agus suas ar an taobh eile, 9 agus 18. Seo na fachtóirí uilig de 18. Má tá muid ag iarraidh feiceáil na fachtóirí atá i gcoiteann ag na dá uimhir, 24 agus 18. Amharcfaidh muid ar na fachtóirí de 24 agus amharcfaidh muid ar liosta na bhfachtóirí de 18. Ciallaíonn fachtóir coiteann an ceann atá, na cinn atá i gcoiteann acu, so na cinn atá ar na dá liosta. Feiceann muid go bhfuil haon ar an liosta fachtóirí 24 agus tá haon ar an liosta fachtóirí 18. Tá dó ar na dhá liosta fosta. Tá 3 ar na dhá liosta agus tá sé ar na dhá liosta. Mar sin de, seo iad na fachtóirí coiteanna de 24 agus 18. Is ionann na hiolruithe agus na táblaí. Mar sin de, is iad na chéad sé iolraí de chuid 9 ná na chéad sé uimhir atá ar na táblaí 9. Is iad sin, 9, 18, 27, 36, 45 agus 54. Tá sé chomh simplí le sin. Mar sin de, na chéad sé iolraí de chuid 6, is é sin na chéad sé uimhir atá ar na táblaí 6. Mar sin de, 6, 12, 18, 24, 30, agus 36. Anois, má tá muid ag iarraidh fáil iolraí coiteann atá ag 6, 9 agus 6, is é sin uimhir ar bith atá ar na táblaí 9 agus na táblaí 6. Mar sin de feiceann muid go bhfuil 18 ar na dhá liosta. Agus go bhfuil 36 ar na 2 liosta. Thiocfadh linn dul ar aghaidh leis na liostaí agus níos mó a scríobh síos, ach don cheist seo táimid ach ag amharc ar an chéad sé ceann, mar sin de stopfaidh muid anseo. Beidh muid ag amharc anois ar cineálacha uimhreacha atá iontach speisialta agus iontach tábhachtach, na huimhreacha príomha. Níl ach 2 fachtóir ag uimhir príomha ar bith. 1 agus an uimhir í féin. Mar sin de, an uimhir 5, is é na fachtóirí ná 1 agus 5. Is í 2 an t-aon rogha-uimhir príomha. Má smaoiníonn tú air, do rogha-uimhir ar bith, beidh fachtóir de 2 aici. Is féidir linn achan rogha-uimhir a roinnt ar 2, mar sin de ní bheidh 2 fachtóir ann, beidh níos mó i gceist in achan rogha-uimhir eile. Mar sin de, is í 2 an t-aon rogha-uimhir atá ina uimhir príomha. Ní uimhir príomha í 1. Seo meancóg iontach coitianta a dhéanann daoine, scríobhann siad 1 mar uimhir príomha. Mar níl ach fachtóir amháin ag an uimhir 1. Í féin. Mar sin de, ní, ní chloíonn sé, ní chomhlíonann sé an chéad choinníollacha atá ar an liosta seo. Tá cleas beag ann má tá tú ag iarraidh fáil amach má má tá uimhir príomha agat. Ach amháin 2, beidh siad uilig ina corruimhir. Mar sin de, má tá corruimhir agat, déan iarracht an uimhir sin a roinnt ar 3, 5 nó 7. Má théann 3, 5 nó 7 istigh san uimhir, níl sé ina uimhir príomha. Ní chlúdaíonn sin na huimhreacha 3, 5, 7 mar is uimhreacha príomha iad uilig. Déanfaidh muid sampla le seo a thaispeáint. Scríobh na huimhreacha príomha uilig idir 10 agus 30. Tá mise ag dul na corruimhreacha uilig a scríobh amach idir 10 agus 30. 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25 agus 27 agus 29. Níl siad uilig ina uimhir príomha. Ach amharcfaidh muid anois cén ceann acu a roinneann ar 3, 5 nó 7 go cothrom. Bhuel, is féidir linn 15 a roinnt ar 3 agus 5, mar sin de níl sé príomha. Is féidir linn 21 a roinnt ar 3 agus 7, mar sin de, níl sé príomha. Agus 25, is féidir linn sin a roinnt ar 5, níl sé príomha. 27, roinneann sin ar 3. Mar sin de, tá muid ag dul na huimhreacha sin a chuimilt amach ón liosta, agus na cinn atá fágtha, is uimhreacha príomha iad uilig.